Tokke me holen, kom den bjaun, und hik me hår. Hik me hår und tierne, rein, nev, agis taver. Gelijk, het goslaunige, getoegt klooghattel, ert koeien. Vier, getoegt klooghattel, verkoeien Israël. Het zijn tierne, tierkoeien. Het zijn tierne te skalen, te waaf jes. Zijn waar, gewoele grianu, ja, jabber zijn eigen. Kant die een tierne u, ook ach ook. Kant de tanam, kant een tierne te rollemach, agus te herg gesteg. Und auch so Ehren gebracht. Amen. And I invite Rosalind MacDonald, Secretary of the Glencoe Heritage Trust, started by her husband's family in the 1930s, to lay a wreath which this year has been donated and is dedicated to Mrs. Elizabeth MacDonald of Ariseg, a much respected historian who sadly recently passed away. National Trust of Scotland helped to keep the story of the Glencoe massacre and the history of this glen alive in the hearts of visitors to this beautiful place. And I invite them to lay a wreath to signify their continued involvement in this community exercise.